jeng a kipachat na um ve, nangho chu keiho, eimi, eiho le eiho kiseiset tona khun jao khu un lang, nangho jaona ding mun chu X Twitter a Meitei ho khu tah na kinel uvin. Ana dem uvin. Dem ding seiset ding dim jeng u hi, jou le nal a kicheng u hi, chilang i sopi ho, phai sunga cheng ho khu, jou le nal a kicheng ho khu, amaho na seiset uvin lang X Twitter a khun, ati lang English a, "You are saying is no, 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 not right. No, you are telling a lie." Ti mai mai lang kinel. Public rally kibol ninga, keiho loi thusei ti daham na, kei jong kajaovin, thudong in, kabep pa jong ajaovin, chule koi koi ham jong, mi phabep ti chu ajaovin. Ipi jongle sopite ho, hiche chungchang hi neokhat keihon jong kana hetthem lou jong chu hinan tin, hijongle nahon nadop lai lai jeh uva tua gam tina mu lou dingin amu ahitan. Tua kabep pa kona alungnatna le iti sei daham, aga sei chet nomna khat chu ga ngailhau te na. Na. Khat. Facebook a jong chun kana mu in na. Facebook a hin post pa jong chun, tabang ho jeh a hi i gamsung, i namsung khangtou lou ahi in, ati in na. Hiche lai neokhat ga kisei khel jeh a chu namsung kham, gamsung khantou louna hi thu le la imacha um poi. Na. Hiche jeh a chu khantou lou a, ahile vang chu kei jong kahe deh poi. Number point one. Chule, keiho chun, UT kadei mong mong pouve, UT neipeh diuva, ahile neipeh da jeng un ti kamcheng khat kasei leu vang chu, kabol khel lou ahi. Kasei deh pouve jong chu number two. Keiho chun, separate administration, state hi len pen. Abana separate administration, abana TC, Territorial Council, abana UT, Union Territory, Union Territory chu neo pen kisah ahin keiho lunggel a chu. SA toh kibang thotho na hi dan ta chu. SA toh kibang thotho na hi dan ahi, keihon kihethem lou. Separate administration ti. Hiche lai kaga hethem lou jeh uva chu, imu louna diu thu jong umlou, kaga hethem jeh uva, imu chomna diu jong umlou, lamkai hon abona het soh kei. Chu. Achu keiho loi chu soi kakai a, UT soi kaina paper hin ladoh ding pa jong chu kahi u na, ga kisei khel pa bou chun. Hiche lai ga kisei khel pa chu nangin nachan lhih le le pa a video clip jan doh a. Video clip najan doh ham, screenshot nabol ham, naga post le le pa jeh a chu nang chu mi min phao tah hung hi ding nahi ding in. Chule, hiche lai ga kisei khel jeh a chu gam le go imu diu chu mu lou dia hung um thei thil jong hi ding lou. Kaga sei kha jeh uva mu chom ding jong mu, date 15 December a mu ding chu October a ga mu ding nai chom hut ding hi ding lou. Hiche lai ga kisei khel chu thupi lou dan dan chu. Hiche ho pou a chu naga kisuhmin se ahi in. Keiho hin clarification kahin pe u bou ahin, lungneona jeh a kahin reply uva kahin sei kit u hilou hel ahi. Mo a, nangho tabang jeh tah tah jeh joh a hi i namsung khangtou lou hi ti pa chu kaga phondoh nom jeh a chu. Asei ahi in. Dop le le ta leu chun thil khat chu kabol khel lou ahi ta jong le. Nadop le le jong chu kho kasa poi, i chu kho kasa poi. Nangho tah tah jeh a i namsung gamsung khangtou lou hi nati chu. Ta chu asei a na. Hiche asei nalai tah chu, eiho tah tah jeh a chu khangtou lou hilouvin, amaho tabang adom le le ho jeh tah tah jeh a chu, i namsung le khantou lou joh in kamu in, mi tampi nong hiti chun eidonbut na sei uvin, phone hing bol loi, hing kol loi, tampi amu uvin, ahinla kei kanui aja bep seh uvin, nuijatna kham bep seh u ahin. Hiche, Kuki Inpi, ITLF, KSO hen lang koi hileng le, amaho nong hethem soh kei uvinte, Rimjei chu lekha helou, lekha them mi hilou jeh a chu separate administration toh UT chu hoijoh len jo hi a, hoijoh neo jo ham, Territorial Council toh UT jong chu hoijoh len jo neo jo ham hikhen lou lai mi hin ti jong chu ahethem sa ahi ve amaho chun. Anang chu loi IAS tabang a nei gel le na. Facebook a dom lut pa. Nge. Facebook a hin dom le le a hin, tabang jeh a namsung khang, gamsung khangtou lou hi ti pa joh chu, nang joh chu namit mo ahi a theng theng a sua chu. Chubang a chu lekha them IAS, ipi ham? MCS. MCS ho graduate jong. BA, MA. Nahi mai thei, hi jong nahi lou mai thei. Chubang a them a ching le them ni a le kin che le chun, lamkai len tah tah Biren kahepoi, Modi kahepoi, Amit Shah kahepoi, ga kimupin lang na lhoh mang chan lang UT chu Jing ha, jing lou kit le ba la ve le mu thei ding a hung ngaito ding em chu banga ching na hi le. Le, chu banga ching a thiam chu ni le, Kuki chaten gal i douna uva manchah ho jong, vat lheh jeng manchah ho ning lhing na ding hung ngaito lang. Chule, helicopter nung ni be na sim ngai de hi, chu banga ching na hi le. Ajeh chu helicopter a pat a noi lang toi sua, mi thala het ing thei ding na. Chu hong chu na in sim ngai de, chu banga ching na hi le. Keiho chu mi ching, mi thiam kahi pouvin, helicopter sim ji jong kahi pouvin, mi ching, mi thiam jong kahi pouvin, sui kai ji jong kahi pouvin. Tuni chang a sui jong ken kanei lou lai. Ni le na sui jong ka, ka min kahi i. Sui jong kanei lou lai. Kai na teu na bol na. Nang chu na sui jong na lan mal mai thei. Pu, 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 ti ho na le mai thei le, ching le. Lekha he le, lekha he mi, mi ching jong hi mai thei na. Ahi la mi ching mi an tua ka sei ho, helicopter hong chun ngaito lang, meithal meichang hong ning jet hong ngaito lang. Ulti mu na di hong chun, lamkai lubo len tah tah, gam len tah tah, vaihom ho chu hin convince in lang kin chule hung polut u loi in lang. Chang avat tah u sei jong. Nang tabang adang na loi na gol um a ka het doh lou um ho la ma hong chu ko khom in lang kithu in lang. Ngaito loi loi uvin. UT chu mu nom um val jeng e, keiho chun UT chu neo kana hisah kha u hi. In mai ti lou na ti kha, het lou jeh. UT chu neo cha khat kana hisah jeh chu kei lunggel a chu UT chu in keiho compound, ka in mun compound ti tabang bep se u hi mai thei hi ti a hi kana gel jeh a chu ka sei ahi in kei chu neo val. Kei lunggel a chu tuni Sangboi lunggel a mi min ahin U Paul ahin David ahin Papau kahi uvin kijot ho chu mi ijat ham se kahi uvin hin sim lha jou dan katin. Keiho loi lunggel a chu separate administration kimu le kiti chu, Kuki chate chun. Separate administration kimu hen lang. UT, UT chu, kana het khen lou. UT chu imu leu neo val kha di ham ti a hi kana gel jo, kana pohnat val ji jo ahi in na. Keiho lunggel a chu, UT chu neo val kha di ham. Separate administration kitup ma, tua UT nei peuvin, Union Territory nei peuvin ka kiti ding chu. Alai ti dan a separate administration kitup ma, lentah kitup tup ma, neo kitup. Tua i sap diu ham neo, i hung tup got kit nom, ipi jeh ham. Ti a hi kana lungdon kha. Kana pohnat behseh, kana pohnat val. Kana het chet lou jeh uva ti ta venge. Hithei le bon Kuki chate chun state kimu le kinom nalai hi. Ei, chu state mu gam i khantou diu dan, i gam mu hi pa banga pa building kitung jeng din tua hi in nom lou tah tah in bhara cheng hong hi building song thum a hung cheng thei di hi. Chu kinom jo nalai hi. Chule state chu ipi ong country kimu le kinom nalai. State seng ang country kidei cheh kit. Kidei nge. Alen lang kimu le kidei na lam ma chu i ti dan a separate administration kitup tup ma tua UT i nei peuvin tia i sap diu ham ka puna ta pe kana ti kha leu. Nangho chun ahilou langa na la uva. Nangho ga kichep le na di ham mo na le leu. I mi mo na lai, mi sei hiu na lai chu. Nangho lunggel a chu, dream jei la hin, separate administration, Union Territory ti ho chu nangho kichep na na ka nei gu ba ti ta ma na gel. Hilou hil, kipuna va le, tua jong hi keiho na het nom va le. Gam le go ngah ho chu ipi da gam le go ngah u ham. Khosung veng sunga lungmong lhamong a auto na kitol thei uva, lungmong lhamong a von na kijoh thei uva, lungmong lhamong a restaurant na kihon thei uva, lungmong lhamong a kolchu na he uva, lungmong lhamong a petrol na joh uva, lungmong lhamong a gam sunga dukan na kibol thei uva, lungmong lhamong a von na kikhui thei uva, tailoring, computer, hen lang ipi le store na hon thei u, ipi jeh ham tile gam le go ngah diu ti po ho jeh chu. Hiche chan chu keihon ka gel kho uva, hiche gam le go ngah ho kithopi na ding le, alung alhai na ding le, alunglet na ding uva keihon Zalen gam lucky draw ka bol uva. Sum ka holpi u nalai chu, keiho loi. Sum ka holpi u chu ipi pi ka kithopi got nam, duty post ijat ham khat firing umna mun, akhohna mun deu deu ho hi thot di ka tiu chu. Hiche ka thot got nau chu, good night, jan le tho kang tam ahi chu, genthei uva chu, kihal diu ho na. Chule, sar pho keng moja keng ko ho, sangkhol a ti ul nam so ga kilhau lhan diu ho, sar pho ka jao so chu. Sabon ho ga kisil diu, Colgate ho ha not na diu. Chuteng le chini ho ga ki om ba ga don diu. Jingkah ho teng le. Duty kei jong ka ga pu ji lai chu jingkah ga tho tho chan cha alhum a, cha san alhum a, kihal in kidon jin chu ga kihal thei diu ho cha che ho ge ya chu post a chu ga hop ding ti hi chu. Keiho lunggel chu. Chana chu hello a. Gam le go kingailu a duty ding ho ding a. Hibanga pan kipe a chule firing umna mun jouse jong. Tua na het nom uva ahile, ka loinun nao vop. Thing thing a sui ana ka be. Ka im chu ka seidoh nom lou. Ka loinun nao vop jeh a Jiribam lang hung firing ana um jap ji ko ji. Hung boi jap ko ji. Ka del suh nom a ka del suh thei lou. Ka be pa hile firing mi hilou chu ama hi. Firing bol a hin khu. Thok bol dan, training bol dan hung chu kei sanga mi mol jo chu. Chujeh a chu ka be pa chu hang nge ngai lou chu. Kei training hung ka bol chu. Jat jat hung ka changa training hung bol jing pa hi chu min training eihil lou. Hijeh a chu ka fit na chu kei Pathen lungset. Thal gitna jouse hung Lamka langa jong kana del chu. Tua ka loinu nao vop jeh a ka del thei lou. Ta Jiribam lang hung ka loinu nao vop jeh a ka del thei lou. Ka del thei lou jeh a ka panna thei pen, kei son phal lou chu. Ka panna thei pen ka ti a, ka be pa ho loi toh hin. Rally ho vel a. Rally ho a pan ka lau va. Ka chuti sap jing u ka lel a, ka lel. Nei mu dun, mingol nei hisah mai thei. Mingol nei hisah dun. Hichana chu, min sit go hi la, min sit tho ong la tho. Ka po la thon be se a kong. Kipang ahi chu. A lam ta kong kilo kha hon ahin. Ram ka khet ho du da, gal ken ka vo ho jong. Kon hon a silang na la mai thei jo hin. To loi ipi kikum kum na tiu ahin. Ya kai ka mu so kai hon in ka kipah hon hi jong le. Ka beng sei lai chu. Jerrycan kikhen a ka khet bou a, sap thei chan kisam a kiche chu ipi ji ham tile government dan dungjuia hina ka be. Kei het dan a. Lamlen a hi mi nga chung, mi sagi chung kijot phal lou. Chu. Tua chu mi tampi kijotna ki-e uva hi chu. Chu government dan in phal lou chu. Government dan in phal lou chu, eiho hin i lung-oi lou nau vetsahna chu government phal lou ahi, phal lou. Government ho neipeh lou leu tai ka bol bol ing diu ahi e. Ti a hi kiphinna a kibol hi chu. Ti a chu a eu thei chan a hoi. A tam hi, a pi tam thei chan a hoi hi chu ka be. Lampi chu bing hi la gari che thei la. Mi bit umna dinga kibol hi chu. Government chun ai ti dan a chu a thu mu hi a ngaicha mong mong lamlen dim a jang a tan lu hi la, si mi te bang a kikai jeng ma la, cho a sa jeng khen uvin na, a puna ve, a puna ve Kuki te, a ti thei na diuva pan kila hi na lai chu. Ya chu ka hilchet kit nom ahi in, tua ka hilchet kit nom khat chu ipi ham ti le, Dream J ipi dinga mic na ka sam a chu, ahilou lou a nung sam ham ti lou, I mean, nang ka kisap hil thu ham ti lou, I mean, na sap hil ham ei ti lou, I mean, gari chunga sam pang chu a o lheu vai ta, chu mihem chu o lheu thei, kei jong ka o lheu lou, jong ka sam hu chu. Ei ko ji uva ka sam hu na lai chu. Dream J, Dream J, hung sam hu, hung sam hu ta, ei khut jap ma. A ka sam hu le, kei English helou mi mol pa chun. Ka hin sam ta. We demand kiti ho chu ka sap thei na chu. Ahivanga, no, no political solution. No political, no solution chu English a ken hin kana jong kana sei kha lou chu. Thing thing a. No solution bou chu sei di le vang ka sei thei. No solution, no solution ti ting di le chu ka sei thei di a. Jong chu ka sei hil mai thei na lai. Tua chu no solution, no political ka ti ko le. No political, no solution, no political, no political solution ka ti go le. Me ta ka be pan, no loluton ti go jeng chu. English helou ka hi uva chu. Kisei hil. No political. Hichi kisei hil na lai ta chu na ka be. Nangin na ga kichep na e. Hichi rally kichep chu. Na ga sei hil. Hichi lai chu nangin jong tongue slip jong na nei kha thei, lekha them in lang. Lekha them in lang, na kamnal vil vel hen lang, lekha na ga asim a le BA MA jong first division, first rank position a na hung jeng mai thei hi. Hivanga chu na tongue slip nikho um ding, seikhel na nei nikho um ding, seikhah na nei nikho um ding, bolkhah na nei nikho um ding, bolkhel na nei nikho um ding. Koi ham, api na kona bolkhel nei khalou, seikhel nei khalou. Lou e. Ai pi na, sopite ho. Ka beng, ka sei beng a. Bible a hung kisei khu le. Songse thang phat umin, lohtup phat umin, kikolchah phat umin, kilhakang phat umin, thil hi bolkhel phat umin, thil bolkhah phat um hi. Thil um chu le. Tua chu ka bolkhel thu hi so. Ka bolkhel nu ma tin chu kikat de. Ka het thei pen dinga chu tunia kho a isei nom a chu, chu ho, i neo khat ka het kham kham ka hin sei ho chu toh, ka bolkhel nalai, ka seikhel nalai ho, clarification ka hin pehna chungchang thu a neo khat ka hin sei chu toh ahile, tua hi ka hin sei be nom chu ipi ham ti, ipi ham ti ahile, i gamsung, i namsung hi, i khantou diu, pah banga hung pah a i lungtup u hung mu theina ding uva hi, kitosot a poimon, bolkhel nalai kimelkhu a, bolkhah nalai kitosot to ahi, thil i hin mu diu ahi ti jong ka hin phongdoh in, kitosot to tin, kingailu tin, kidomto jing. Kidomto jing u hitin, khat le ni kisuhminset to le le got ho hi ha bol da leu hen. I ngah leu, Cha chu ihung khantou diu bou ahi e. Cha chu mi seise nom le le, mi dem nom le le, mi sagi get ko 10, 11, 12, 13 na um uva ahi jong le ahi. Nga kipachat na um ve nangho chu keiho, eimi, eiho le eiho kiseiset tona khun jao khu un lang nangho jaona ding mun chu X Twitter a Meitei ho khu tana kinel uvin. Ana dem uvin. Dem ding seiset ding dim jeng u hi jou le nal a kichem u hi. Chilang i sopi ho phai sunga cheng ho khu jou le nal a kichem ho khu ma ona seise uvin lang X Twitter a khun. Ada bra bra spek, bra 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 spek. Ati lang English a. You are saying is no, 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 not right. No, you are telling a lie. Mai jong lang. Kati mai ma la kinel pi ta vang. Eimi le eimi hung dam ho nang asei chu na hetthem diu ka tahsan. Kei nong ka gel le ka lung ana na, imacha kana gel lou. A clip, hiche ka video kap ka be pa them mo na ti, ngo ta hetthem lou jeh a na sei na khu. Hiche le la khun na dop son le, la va vannoi leiset na kithang doh lou chu. Chu kom eiho le ho, eiho chu. Lang khat a, Remdei le Tony Sangboi chu ka hin dan na het ma chu la. Ka hin dan na het jeh uva chu. Thupi hi, hisah tau ta mani entertainment hi, TV a na gel doh lou chu. Tua khu, na them mo sa got tei tei ama la diau lou na. An sei jouse na ja uvin. Ipi la hin dom lut le le pa ang chu fake account na hi kit in. Koi ni yam na hol doh ji ka he pon. Kei lungneo na thei ho chu ipi ham ti le, hiche mai mai a chu lungneo ka hi poi. Hiche mai mai a luga i Facebook ho, YouTube ho a, Dream J jong chi tabang bep seu te a, Dream J na ho tabang tam jeh a i gamsung khangtou lou na ti ho jeh a chu lungneo ding a peng ka hi poi. Pasal chapa. Pasal dih tah a peng ka hin lungneo lou. Ka hin kei lungneo na thei ho chu ipi ham ti ahile, Kuki chavai. Kuki namse ti ho kana sei kha le vang ka lungneo ding ahi. Chu chu ka sei kha ngai poi. Ipi dinga ka sei ding ham, ka ngailu jeh a ka sei lou ding ahi. Chu chu ka sei kha a, hilou lai jat jat ka sei kha ana. KSO a kigel ni ham, KKL a kigel ni ham, ITLF a kigel ni ham ti ho ka sei kha le vang chu. Ngaidam. Hinge ngaidam ka thum ding ahi, ka tao ding ahi. Chaltung a ka tha. Chaltung a ka tha diu ahi. Chu chu sei jong sei ngai pon. Sei jong kisei pon te. Ipi dinga nam lamkai ho, nam kidem ding ham. Kidem ding ham. Idai nam lamkai ho kimusit ding ham. Ito sot ding nalai. Sot to ding. Chu chu keiho. Tua sei be nom chu sopite ho. Kei hin tulai video kan bol teng Kuki Zo kan ti teng le, Kuki te, Zomi te ka ti teng le. Nangho hin nei thiat mama jeng uvin. A Kuki le le sei lang khat lang ho ding. Zomi le le sei lang Kuki ho ding. Hia chu kibanga ka gel hi. Ihe soh kei na ve asung thu chu hijongle i sopi ho to langa kicheng khom ahin Lamka langa. Kangpokpi lang banga Thadou pao le le a pao kim lou ahin. Lamka sunga chikim cheng khom ahin. Ana hethem jiuvin nang. Eiho kipopular sah ding um lou. Thadou le Paite kipopular sah ding um lou. Amani sanga nam tam ding um mai thei. Hia chu Kuki, Zomi, Hmar, Mizo kati jeng ji. Chulai tah hethem uvin nang. Government hena chu Kuki kihi na chu. Jong la sunga cheng khom chikim la cheng a Lamka sunga. Eiho, i kilungkhat na diu le, i kitoh na diu a chu kisei hi chu. Kihelou. Ahinla, i bon uva Kuki, ki tho tho chu, koiman hailou. Na hon comment ho kamu ji, kanui ja ji chu. Jong uicha, Kuki jong support ngam lou chu kithip jeng tang. Nati jiu chu, henge kahe nai ma jouse. Ipi le sopite ho na kasei sot chem hon tan. Seikhel seival chol chol mal nei ngaidam hon in nang. All all a entertainment lampang kahin pat kit hon le tan kabe pa ta. Tu chunga hi neo khat imang ding kati hon le kanop hon lou jeh a viral lheh. Viral thu chu mi le. Atabang hi khonunga hung um kit lou va. Kidem to kiseiset to um louna dinga kitosot ngen a um theina dia kibol e bou e. Kipa uve, bonchauvin jingkah pha, nikho pha um nom cheh un.